2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Ҫулталӑк пулӗ. Ҫакӑн ҫинчен калакан указ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче кӑларнӑ. Ҫитес ҫул республика тата ҫӗршыв историнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑм 80 ҫул тултарать. Документа Олег Николаев правительство ҫуртӗнчен йӗркеленӗ видеоҫыхӑну вӑхӑтӗнче алӑ пусрӗ. Регион ертӳҫи тыл ветеранӗпе Сӑр хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннӑ Елена Захаровӑпа тата Регнум информаци агентствин ертӳҫипе истори наукисен кандидачӗпе Модест Калеровпа ҫыхӑнчӗ. Сӑр хӳтӗлев чикки СССР оборона карттинчи пӗлтерӗшлӗ вырӑн. Вӑл тӑшман Хусана тапӑнассинчен сыхлама кирлӗ пулнӑ. Ӑна тӑвакансем чӑннипех те ӗҫ паттӑрлӑхӗ кӑтартнӑ, теҫҫӗ историксем. Объектра икҫӗр пине яхӑн ҫын ырми-канми тӑрӑшнӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакан Елена Захарова вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне вунҫиччӗре пулнӑ. Нимӗҫсем Мускав патне ҫывхарсан ӑна тата ӗҫлеме пултаракан ялти ытти хӗрарӑмпа старике Сӑр хӗррипе окоп чавма янӑ. Кунне вуншар сехет вӑй хунӑ. Сивӗре те ҫӑпатапа кӑна пулнине аса илчӗ вӑл. Унта хӗрарӑмсем упӑшкисене вӑрҫа илсе кайнӑ ӗнтӗ. Виҫӗ старицӑпа стариксем. Эпӗ халь окопсене чавнӑ ӗнтӗ. Каласа парать-и, сирӗнпе пӗрле тата унта сирӗн ялтан халӑх ӗҫленӗ или ытти ҫӗртен те килсе ӗҫленӗ сирӗн патне халӑх унта? Эпир хамӑр ялтан питӗ ялте ӗҫлесе, унта юнашарсем пур, ытти мӗнсем те, ытти ялсем те. Эпир хамӑр ӗнтӗ Хӗрарӑмсем нумай вӑй салтакансем те, арҫынсене вӑрҫа илтерсе. Стариксем виҫҫӗнех. Олег Николаев Елена Васильевнӑна тав турӗ. Вӑл паянхи ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Регнум агентствӑн тӗп редакторӗ Модест Колеров республика историнчи ҫак тапхӑра тӗпчет. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Сӑр хӳтӗлев чикки енчен те фашистсем Мускава парӑнтарнӑ пулсан кирлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа тылра юлнисем вӑрҫӑра ҫапӑҫнисемпе тан кар тӑрса калама ҫук пысӑк ӗҫ тунӑ. Чӑваш халӑхӗн паттӑрлӑхӗ пирки вара паян ҫӗршывра пӗлсех каймаҫҫӗ. Модест Колеров Олег Николаева ҫав вӑхӑтри архивсене уҫӑмлатма пулӑшма ыйтрӗ. Регион ертӳҫи Регнум информаци агентствине ҫак пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Модест Колерова Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чыслани ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех аслӑ строительство пуҫланнӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ ятпа та юбилей медалӗ кӑларӗҫ.